Unit kelompok pasukan utara Angkatan Bersenjata Rusia terus mengobarkan serangan ke arah Kharkov terutama di Volchansky dan Lipsovsky. Artileri GV Utara menembaki kelompok kecil Angkatan Bersenjata Ukraina yang mencoba pindah ke tepi kanan Sungai Volchia. Angkatan Bersenjata Ukraina meningkatkan jumlah upaya serangan tersebut secara signifikan, namun mereka masih belum mampu mengumpulkan kekuatan yang cukup untuk melanjutkan operasi penyerangan. Selama 24 jam terakhir, kerugian musuh mencapai 50 orang, demikian dilansir akun militer Unit Utara Rusia 4 Juli. Kelompok penyerang Seversky terus bergerak maju di area gedung-gedung tinggi dan memperluas jembatan di tepi kiri Seversky Donetsk di area pemukiman Dubrovka. Kemajuan umum Angkatan Bersenjata Rusia ke arah Volchansky hingga 150 meter. Di arah Lipsovsky, Angkatan Bersenjata Ukraina melanjutkan operasi penyerangan dan melakukan 3 upaya di malam hari untuk menyerang posisi Rusia dalam kelompok kecil. Namun mereka tidak berhasil dan kehilangan hingga 10 personel tewas. Pekerjaan intensif Angkatan Udara Rusia berlanjut di titik-titik penempatan sementara musuh. 2 serangan bom udara FAB-1500 dilakukan. Hingga 70 personel Ukraina dilaporkan dinihilkan. Selama 24 jam terakhir, musuh kehilangan lebih dari 200 personel. Unit Utara Rusia juga melansir sejumlah kendaraan tempur dihancurkan seperti Su-2S7, Peony, MLRS BM-21 Grad, Howitzer M198, Meriam Swagrak D-20 di area Borske, titik kontrol UAV. 4 mortir 120 mm di area pemukiman Veshoroye, Lipsy, Neskuchnoye dan Malye Prohody. Unit tempur Valkyrie Angkatan Bersenjata Rusia menghancurkan pangkalan drone dan amunisi Angkatan Bersenjata Ukraina di front Zaporozhye. Personel unit khusus pangkalan militer keempat Angkatan Bersenjata Rusia, Valkyrie, terus memburu operator pembom drone berat Angkatan Bersenjata Ukraina, Baba Yaga, di front Zaporozhye. Dalam rekaman video yang dibagikan di Telegram, para personel Valkyrie memantau penerbangan drone dan segera menemukan pangkalan operator UAV, gudang dengan drone dan amunisi, yang mereka hancurkan. Serang dengan drone, serang mereka dan arahkan tembakan artileri ke sasaran. Serangan ke target tepat sasaran dan menghancurkan bangunan dimaksud. Namun tak dirinci total kerugian personel Ukraina dan jumlah drone yang hancur dalam serangan tersebut. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 5 Juli mengklaim militer Rusia total kehilangan 548.580 tentara di Ukraina sejak dimulainya invasi skala penuh 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.110 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Pasukan Vladimir Putin juga total kehilangan 8.142 tank, 15.611 kendaraan tempur lapis baja, 19.977 kendaraan dan tangki bahan bakar, 14.831 sistem artileri, 1.115 sistem roket peluncur ganda, 878 sistem pertahanan udara, 360 pesawat terbang, 326 helikopter, 11.751 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan 1 kapal selam.
Untuk pertama kalinya, Kementerian Pertahanan memperlihatkan cuplikan operasi tempur sistem pertahanan udara S-350 Vityas terbaru. Dalam video terbaru, sistem pertahanan udara S-350 Vityas dan sistem pertahanan udara Pansir S-1 menangkis serangan musuh di arah Donetsk. Perbedaan utama antara Vityas dan sistem sebelumnya adalah jumlah rudal. Salah satu peluncurnya dilengkapi dengan jumlah amunisi yang sama dengan divisi S-300. 5 peluncur dapat bekerja dengan satu stasiun radar. Kompleks ini mendukung operasi simultan dari 3 stasiun, yang melipat gandakan jumlah rudal yang bertugas tempur, memungkinkan Anda untuk menangkis serangan rudal yang sangat besar sekalipun, demikian dilansir militer resmi Rusia 4 Juli. Цель азимут 330, дальность 10, скорость 200. Уничтожить, пуск! Pertempuran sengit di wilayah Krasnogorovka terus berlanjut. Tentara Rusia formasi menyerang total di arah ini. Analis militer Ukraina melakukan geolokasi rekaman pertempuran baru yang mengonfirmasi kemajuan pasukan Rusia. Arah Kurahovskoye, Rusia terus menekan di Krasnogorovka, menyerang di bagian barat, tengah dan timur kota. Dalam beberapa hari terakhir, pasukan Rusia telah mencapai keberhasilan parsial di wilayah dengan lebar hingga 1,25 km dan kedalaman hingga 1,25 km dalam rekaman video yang diunggah Telegram Pro-Rusia. Para personel Brigade Artileri ke-238 Kuban DPR mendukung penyerangan tersebut dan menghancurkan mortir angkatan bersenjata Ukraina yang disamarkan di daerah Krasnogorovka. Работа поражения огневых точек противника, также пехоты укрытой противника. Подвигаем противника, противник уходит со своих занятых позиций. Мы занимаем свои территории, поддерживаем продвижение нашей пехоты. Внимание! Орудие, выстрел! Туман, я третий, огонь открыл! Прицел больше 2, прицел больше 2, правее 002. Наведен заряд. Один снаряд, огонь! Выстрел! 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 Туман, я третий, выстрел! Средняя туман, цель поражена. Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Короткий підсумок за цей день. Провів ставку. Тривале було засідання. Серед основного в доповідях сьогодні дрони і РЕП. Виробництво в Україні, фінансування, постачання і застосування. Вся конкретика від найбільш затребуваних на фронті, зокрема FPV. І, звичайно, максимум уваги і нашим далекобійним дронам. Заслухали командувача Сухаревського, віце-прем'єр-міністра Федорова, міністра стратегічних галузей Камишина, командувача повітряних сил Олещука. Прийняли дуже важливі рішення. Час покаже ці рішення на фронті. Міністр оборони України Умєров доповів щодо деталей поїздки в Сполучені Штати, щодо перемовин, а головне – реалізації тих оборонних пакетів, які оголошені вже, але ще не поставлені в Україну. Підштовхуємо цю логістику. Головком Олександр Сирський доповів щодо ситуації на основних напрямках. Найбільше боїв на Покровському напрямку, на нашій Донеччині. Але кожен напрямок зараз зміцнюємо від Харківщини до Південних. І я вдячний кожній бригаді, вдячний кожному солдату, кожному командиру, які дійсно стійкі, дійсно влучні. А особливо 35-та окрема бригада морської піхоти, 44-та і 55-та окремі артилерійські бригади, 71-ша окрема єгерська бригада, 108-ма окрема бригада ТРО
і 110-та окрема механізована бригада. Дякую всім вам за результат, воїни. Провів сьогодні і тривалу нараду щодо саміту НАТО у Вашингтоні, який відбудеться вже наступного тижня. Саміт повинен стати сильним для України та всіх наших партнерів. Відбудеться й засідання Ради Україна-НАТО. Працюємо над деталями нових рішень, нових документів, які підпишемо з партнерами. Мають бути хороші речі, в тому числі щодо ППО. Також підготовлена і нова безпекова угода для України. Сильна угода, яка дійсно підтримує всю нашу архітектуру безпекових угод. І незмінно будемо зміцнювати. І це те, що гарантуватиме нашу безпеку до вступу України в НАТО. Рішення, яке незворотне. Сьогодні ж відзначив державними нагородами українських поліцейських, найкращих тих, хто захищає нашу державу, наших людей в боях, на фронті. Я подякував їм за службу, усім їхнім побратимам, за силу заради України і привітав із Днем Національної поліції України. І також я хочу окремо, особливо подякувати усім американцям, Сполученим Штатам, які сьогодні відзначають День Незалежності. Я хочу подякувати за підтримку нашої незалежності. Нації, які проходять через такі виклики заради своєї волі, заради дійсно власного майбутнього, найкраще розуміють одне одного. Я вдячний за те, що протягом більш ніж 2 років повномасштабної війни ми захищаємо життя пліч-опліч з Америкою і разом не даємо Росії розширити цю війну, поставити під удар незалежність також інших народів світу. Маємо і можемо цю битву виграти тут, в Україні, заради наших людей, заради справедливості для України і заради усіх, хто цінує життя. Президент Байден, Конгрес, обидві партії, обидві палати, всі наші друзі в Америці. Я дякую вам. Слава Україні!